TV7 nukpɔlawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo, leke mi xɔ míaƒe gbedoname miedɔ nyuia? Míagblɔ be kaka nyitsɔ ƒe dɔe ma míedo woe zɔ na mi va dunya ƒe ewɔna me. Mi katã míenye dunya, mígblɔna le afi ya be menye ame ɖeka ƒe nya ye o. Ewò kple nye ame yi ŋua ƒomea mi katã míade ƒe nya eka mi ye ta wòle be míawɔe kple emo vevie ɖoɖo. Efie ya magblɔ be aƒetɔ Seth Mateli Kluvia enye Ape Togo eƒe tutuɖonala. Aƒetɔ Claude Amegãvi ya nye Parti des Travailleurs ƒe zimenɔla. Wo ame evea ye le mía gbɔ le exɔa me ale be míaƒo nu ku ɖe Togo dukɔa eƒe ɖokuisinɔnɔ kple ŋgɔyiyi enyawo eŋuti koa. Míedo wozɔ ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Aƒetɔ Seth Mateli Kluvia wozɔ. Aleke Ape Togoa ɖe? Efɔ. Efɔa? Mi le tutuɖoa dzia? Míele dzi. Togoviwo gbe xɔm sea? Ah, míawo míaƒe dɔdeasi nye be míagblɔe. Etowoe la se. Eto ɖe sea ayi dzi gbɔ. Ne dziawo xɔea. Hafi woakɔe de dɔwɔwɔ me. Ɛɛ. Abe wo nyametsotso ye menye míawo míatɔ ye o. Míawo ya míaƒe dɔdeasi nye be míagblɔe. Gaɖolawo míawo míenyo. Eye ma. Woƒe gaƒola ye toa ekunue. Ekunue. Enya bliboa le fia gbɔ. Aƒetɔ Claude Amegavi wo zɔ ya. Yo. Aleke Parti des Travailleurs aɖe. Efɔ nyuie. Mi megamia ŋkɔ sem o ɖe mi li afia. O mi le mi le goŋgoŋ. Nyateƒea eɖoa mi kpɔ be dziedzia dunyahexawo alo ne politiki be nya ɖeke alo nyahehe aɖeke meva oa mi mekpɔna mi le nuwo me o. Mi le agbe fia tututu ya. Mi le agbe ŋutɔ. Nyateƒea. Mi le agbe gbogbo ɖe. Wa mi ŋgba wɔna hoyohoyo ke mi wɔna ku ame sia ame sã o. Eva wɔ sie mi ɖe vo le mía tɔ ɖewo ŋuti ke woe sɔ edua sɔ de afɔku mea. Kpa mía ŋutɔ mi be wò be míaɖe susu le míaƒe akpa dzi. Ye be dɔ wɔ mi le. Kpa azã dzi azã dzia eke nyi mía tɔa mi wɔnɛ. Mía tɔ sinua mi wɔnɛ. Nyi sɔa ta míɔ mi la trɔ va dzi zã ɖe ya. Ke mi ɖo ŋku be 25 ke va yi ye wowu amewo ɖo tɔgba mea, mi wɔ ebe kɔnu vi ɖe va yi. Eye nyisɔ tsã le ɣleti ke do ŋgbea be ŋkeke 40 gbɔa gbea, mi ɖe nyakaka ɖe ɖo go ku ɖo leke ye enya siŋgbe be dzidzimewo ao eyadema nya siŋgbewo be dzidzimewoa, wotɔ eƒe 50 be efiɔzikpui dzi nɔnɔ le Togo akpasesẽtɔ. Nyawo kekeŋ hã mi ɖe to. Ke ŋgɔ mi gba le bubuwo tsɔ wɔ. Míatrɔ va dzi zã ɖe ya. Mi kpɔe be míɔ mi ɖena nyawo dona go vɔa ale woawɔ dɔ tso ŋutia ye va ku ɖe edza ŋuti. O mi ɖe dɔ wɔ so ŋuti gbogbo ɖe. Nyateƒe eka ɖe nya ma dzia. O gbogbo ɖe ŋutɔ. Edukɔ le ya kpɔe ga ɖe me ne gamea be su kpɔa wola kpɔe. Edzo. Aƒetɔ Seth Mateli Kluvia, meɖe kuku mi le ablɔɖe ƒe ɣeyiɣiwo me ya magblɔ be ƒe 59 eye ya Togo dukɔa wowɔ ŋkuɖoɖo dzi na eƒe ablɔɖexɔxɔ. Ke ŋkeke yawo mea, míagate ŋu anɔ enu ƒoƒom ku ɖe ablɔɖe ŋkeke ya ŋuti kaka eƒea navɔ faa. Meɖe kuku amegã xoxo ɖeka nye ne míkɔ Togo dukɔa fia, Togo abe vinɔ ene, ele dukɔwo dome. Ƒe 59 ya ye mído li be azɔ ko míawo hã míedo go le yevu amedziɖulawo si me. Egbea ɖe, ne míkɔ du yiwo ne ɖeɖi ƒo mía ɖe, fi ka Togo le ne ablɔɖe ƒe nya yawo? Fi ka wòle egbea o? Ne míkɔ Togoa ŋutɔ belebele ɖe, fi ka wòle o? Gbã míeda akpe le enyatia ŋutɔ ŋuti elabe ablɔɖe xɔxɔ alo ɖokuisinɔnɔa enya nɔ ɖokuisi wònye. Eye ne woaƒo nu ƒo so ŋutia, biabia wa mexɔe be fi ka míele egbea enye biabia gã yi ke míawɔ. Mexɔ se be du sia du ŋutɔ awɔ tɔ na ɖokui. Eye Míawo hã míakplɔ míaƒe akɔme. Tututu. Abe nya nye medina be míatsɔ míaƒe dua nɔ sɔsɔ kple du bubuwo la be le yi ke wole azɔlia zɔa, yi ke zɔm míawo hã mílea. Mesu ko be ɛhɛn mesu ko be míagblɔ be míawo hã míxɔ ablɔɖe, woawo hã xɔ ablɔɖe. Wole woƒe azɔli dzi, míawo hã míele míaƒe azɔli dzi. Kema fi kae míate ŋu tsɔe sɔ ɖo? Biabia yi le tome na nye ya eye mi le dɔ tso ŋuti abe dukɔme tutuɖonalawo le société civile ma kpa dzia enye be ablɔɖea ɖe mi se gɔmea nu yi wònyea enu wònye míelé wònye nunɔmesi le mía si alo enye enya se gblɔ wogblɔe míese wogblɔe míese ɖoɖo ma nyi dzilawo alo ame aɖewo gblɔe. Eva trɔ zu abe ŋutinya alo glitonya tɔtɔ ezu glitonya nenye ŋutinya wònyea gama mi ɖo la nya ŋutinya vɔa glitonya wobe ablɔɖe ma ame geɖewo le gbea ne wobe nyitsɔ mi ɖu ablɔɖe zã ame ɖewoa nuka journée fériée be edɔ dɔme dɔme meli o ese fi ma gɔmesese bubu ɖeke mele amea si wu nenea o eme kɔ ne mi tsɔ Togo dukɔa gbea ƒe 35 yɔ mi le mem 34 ne míagblɔ nya tututua menye ame yiwo ke xɔ ƒe 35 ne mi tsɔ míabe nu yɔ be espérance de vie Togotɔa míele ƒe 53 me mawo míele ƒe 53 ƒe 39 egɔme nye be ne wodzi Togovi ɖe egbea mɔkpɔkpɔe le si be wòanɔ gbea enye be ne te xɔ ƒe 33 alo ƒe 34 kema enɔ gbe nyui ɖe ma to ya ŋutia ezu amenuveve egɔme nye be amea la te ŋu do ŋgɔ eye nye espérance de vie fifia espérance de vie ma ye mi le ƒe 53 mea kema ne ame aɖe xɔ ƒe 36 gbea yi amenuveve sue sue ma egɔme nye be wodzi kple ablɔɖezã xɔxɔ wa eye wodzi le gama me ɖe nu ka wòanya tso ŋuti ɖe woagblɔe wòase la nukpɔ teƒe ame yiwo ke nye nua teƒekpɔlawo le nyateƒe me egbea kema woxɔ wu ƒe 70 ye ƒe 70 ŋutɔ hã míagblɔ be tso ƒe 70 yina kema wozu nuteƒekpɔlawo vɔa ame kpɔtɔewo kekeŋ wogblɔe mi se ye wogblɔe wose míame aɖewo mikpɔ eteƒe vi ɖe ele eme abe etsi ɖevi me na mi vɔa míeʋu susu ɖe ŋuti eye magblɔ be míekpɔ eteƒe míekpɔ nanewo teƒe kema ne míele ŋku ɖo nuwo dzia míate ŋu sɔ kple nua gblɔ be a nu ya yi ke mekpɔ le ɖevi mea ale kple ale kple ale wòle ya ne ɣeyiɣi lia magblɔ ɖewo eye wo ke teƒe mekpɔa ale be ema xoxo teƒe yi nye mekpɔa kple eyi ke meva xlẽ le agbalẽ me tsɔ gɔe yi ke ɖe mɔ nam be menya zɔli yi ke ameawo zɔ nu yi ta wòle be va ɖo ɣeyiɣi ɖea wogblɔ be edua xɔ ablɔɖea gɔmesese le si elabe ɖokuisinɔnɔa egɔme nye be do ŋgɔa mele ɖokuiwo si o. Ele ame aɖe si me, ele ame aɖe ƒe kpɔkplɔ te. Fifia mínya nu yi ke wɔ mí le ame si me nɔnɔa ye wòhiã be míazɔ ablɔɖe aɖe wotsɔe de asi na mía alo míeʋli ye míezɔ zɔli ɖe emawo keke ana si xɔxɔ nua be egbea ne wobe ablɔɖe zã gbɔna ezu susume yiyi be woaɖo ŋku nu dzi na ame eye amea dumevi nyenye be edu yi ke le mea wòagbugbɔ asi wɔ be e míame du ya menye eyi ke gblɔ mi le gbea ne gblɔ ne yɔ Togo akɔ amewo be o du ya ya ekpɔ nua o du ya ya ye le nu na ame sugbɔ evɔa le nyateƒe mea míabe e míabe du ya Ɖe mía tɔgbuiwo míele dzi lo kema ede dzo lãme na míawo hã ame yiwo ke le egbea be hafi ne ɣeyiɣia tɔnye ne va yia ele be nye hã mawɔ nane be mawɔe kɔa nene enua le ale be nua egɔmesesea ye nye nu yi dzi mi le gbe te ɖo geɖe wu be eye mi le azã ɖu egbea be gblɔ be míaɖu ƒe 56 yi ke nye ƒe 58 le nyateƒe me ye ƒe sia ƒe míanɔ ɖua ɖe nu ka gblɔ na mi wòle nu ka srɔ̃m tso me míele nu ka ɖem míele nu ka míasrɔ̃ tso xoxoawo gbɔ atsɔ sɔ kple míaƒe zɔli egbea be azɔlia míazɔe ne wòate ɖo ta nɔ gbɔ ne manye nene wa kema míele yiyi koe ne míva do ɖe gli mea mílɔ gli mílɔ gli ye mílɔ ati mílɔ ati. Aƒetɔ Claude Amegavi ablɔɖe ŋka wògblɔ na wo. Ekpɔ edze yi aƒetɔ Sete Mateli kluvia gblɔ fia kaka va kɔa efia be nuteƒekpɔlawo li hafi ame ɖewo tɔa etrɔ zu enyagblɔse wogblɔe na wo se ye. Meɖe kuku ŋka ablɔɖe be nya gblɔ na wo. O ablɔɖe be nya egblɔ nya sugbɔ nam. Wa sigbe ɖeke be gblɔ zã ɖe ya munyi ƒe 59 ɖeɖe ko mi la nɔ sɔ le ablɔɖe xɔxɔa me. Ƒe 54 tutututu ye be nyi. Ɖoa ke wosɔ dua sɔ va ɖe anyi le ɣleti negbɔa be ŋkeke 29 le ƒe 1890 mea. Eƒe ve do ŋkɔgbea eye wowɔ avu sɔ xɔ ablɔɖea to akɔdada me. Kɔa so gã me kaka va ɖo eƒe ve be ŋgbodome gbɔ va sɔ ablɔɖea sɔ va le nɔ anyi sɔ dua sɔ va le ɖo edu ƒoƒuwo domea edumeviwo wotɔ dua kpɔkplɔ. Kɔa enya ke le veve ɖe ye mi la lé kpɔ le ŋkuɖodzizã ya gbe alo ŋkuɖodzizã ya be nuƒowo me wòale be ya eye nyi be akɔnta ke mi la tem na so leke yi wokplɔ dua ɖo so kaka gã me va ɖo fifia me o. Enya wa nya veve ɖe. Fi ke nye mle xɔ nya ne mía fofoa le oa. Eye le nyi be mi mate ŋu gblɔ be Togoa ele ba zɔlizɔ tɔxɛ ɖe. Ame sia ame kple etɔ ye. Ame sia ame ku etɔ ye ŋutia mi mate ŋu dzidze ku ame kpɔtɔeawo tɔ ɖo ao. Ɖoa Togoa nyi du ke tsi ŋgbe wu le Afrika be duwo keke me. Eka ɖe dze. Togoa ye ma ɖe gɔme nɔ zã ɖe ya. Le Afrika be du 58wo kpata me kpɔa eva dzo asɔ kudo eƒea ke mi xɔa tutututu efia. Togo tsi ŋgbe wu nu ke ŋuti o. Ɖoa Togo ye eƒome ɖeka le azikpe edu ba zikpe fiɔ zikpe dzi kakakakaka ƒe 50 eya. Mu le Afrika be du ɖe kpe mo. Ame ɖe kpe tsã mu ekpɔ. Eya de ma nya si ŋgbe be ƒomea wɔ ba zikpe xɔxɔ to akpasesẽ mea ena anyi ɖo Togoa dzi ƒe 50 eya. Wa mi Afrika ɖeɖe ye enua edo agbogbo le o. Ne osɔe sɔ dzidze ku xixe ko nea be duwo keke wa ke wa Corée du Nord Kim Il Sung kudo Kim Jong Il ku etɔ be dume kpo ye wòle agba kpɔ be eƒome ɖe le azikpe dzi didi ɖe nenea. Kpɔa enua nu ke be hena va na o. Ehena ŋgbetsitsi va na. Ɖoa ne ame ɖeka le azikpe dzi ye susua le nyi ɖeka akpasesẽ va ɖo na eme kpoe. Kpɔa wòle akpɔ be esusua be tɔtrɔa va yina kabakabakaba o. Enua ŋuti Afrika be dukpɔtɔewo gbogbotɔwo to mía ŋuti. Ekewo em ɖo la to mía ŋuti tsã o, woto mía ŋuti gbogbo ɖe. Ekewo eme si mle o sigbe edu kewoe le Afrika be dzieheawo ene, kewoe do nu ku désert, Sahara be désert ku etɔwo kekeŋ ya. Egbea ne woyi du wɔwo kekeŋ mea, woŋutɔ dze agbagba kaka woɖo etã ɖo afiwo vovovovo. Wonyina kpavi kaka va sana kpavi na mí le Togo. Wodena timati gble kaka va sana timati na mí. Wodana atikusẽsẽwo va gble va sana nana mí le Togo. Va mía Togoa, o ŋdɔkusua ele. Esi etɔsisiwo le gbãgbãgbãm zã. Enuwo kekeŋ mí ɖo la wɔe kee le Togoa mea mí ma hiã woasɔ nuwo so du bu me ava nɔ kpɔ edumeviwo dzi o. Togoa ke le dzidzimewoa ke mea le ƒe ɖewo be ƒe ɖewo be ŋgbodome ke ame ke wu ame tutugbã va xɔ azikpe ƒe 4 be ŋgbodome ye be na gbea kaka ƒe 52 yome ye a wova yɔe ɖo ɖa be dzoa ye be edzidzimevi gba va xɔ azikpe gba wu amewo kɔ ɖe gbogbo ɖe zɔn hume gbɔe va na anyi ɖo etoa va zikpe ke be tati da ɖe dzi. Wa ne wòla sɔ eŋua sɔ da ɖe leke wosɔ na ŋutasesẽ be amekpɔkplɔ sɔ nɔna du dzi ɖoa le ega ba kpa dzi.